Саха дьонун коммунизм режима бэлэмҥэ үөрэппитэ. Онтон саамай кыахтаахтарбытын, саамай булугастарбытын, капиталистарбытын барыларын коммунизм режима кырган кэбиспитэ. Билигин дьон бэйэбит олорор бириэмэбитигэр сөп түбэспэт дьону культ оҥоробут. Ол эбэтэр бэйэбит бэйэбитигэр утарабыт. Дьиҥэ биһиги республика таһымыгар манньыаттаах Никифоров төрөөбүт күнүн бэлиэтиэхтээхпит. Кини олоҕун туһунан оскуола оҕолорун программаларыгар киллэрэн кэпсиэхтээхпит. Билигин төттөрү. Хаһан да кэлбэт утопическай режимы коммунизма аҕалбыт дьон олоҕун кэпсииллэр. Төрүт өйдөммөт түмүккэ тиэрдэллэр. Барыта хаос. Учутал да өйдөөбөт тоҕо маны үөрэтэрин, үөрэнээччи да өйдөөбөт тоҕо бу маны үөрэтэрин. Капитализмҥа төрөөбүт оҕо ыраас өйүгэр чулуу капиталист сахаларбыт туһунан кэпсиэхтээхпит. Онтон оннуктар сахаларга буолмайдар. Аҥардас манньыаттаах уола 19 үйэҕэ Лондоҥҥа тиийэн күндү түүлээх атылыы сылдьыбытын билэҕит дуо? Боростуой саха уолаттара аан дойдунан сылдьан атыы-эргиэн ыыталлара. Эбэтэр эти коммунизм режимигэр олорон суруйбут курдук сахалар буолуохтаахпыт дуо? Өрүү баттаммыт, кирдээх уонна үөрэҕэ суох. Бүтүн эрэ. Биһиги оҕолорбутун манньыаттаах курдук буолун диэн холобур ууруохтаахпыт. Эһиги рыночнай кэмҥэ төрөөтүгүт. Аан дойду оборотугар бачча харчы баар, онтон республикабыт бюджетыгар бачча харчы баар диэни оҕо начальнай оскуола сылдьан билиэхтээх. Маннык эрэ хайысхалаах иитии бардаҕына, дьоллоох саха элбиирэ чахчы. Билигин туохха да туһата суоҕу үөрэтэн, оҕо өйүн бүүс-бүтүннүү буккутан кэбиһэллэр. Итинньэ гынан төрүт олоххо бэлэмэ суох киһини таһаараллар. Онтон оннук буолуохтаах да үөрэтэр системабыт. Бу бары үлэлээн олохпутуттан барахсан учууталлар хамнастаан олорор буолбатахпыт дуо кырдьыгар? Ону мин туһаайан бэйэм көлүөнэм дьонугар этэбин. Ыытар үлэбит элбэх, ол эрэн түмүгэ биир. Саха омуга дьоллоох буолуохтаах диэн. Онтон дьоллоох буолуоҕа бииргэ эрэ, өскөтүн аан дойду бириэмэтин кытары тэҥҥэ олорон, иитиллэн, такыллан, улаатан эрэ бардаҕына биирдэ.